Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem cemaatım, cuma künüñiz hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Allahu Teala bu mübarek künler sayesinde musulmanlarnıñ acısınıñ tınmasını ve hayırlı, bereketli ömürlerniñ keçirilmesini nasip eylesin inşallah. Bugünki vaazımızda bizim dinimizniñ temellerinden biri olğan kene de zekât müessesesi aqqında söz yürsetmege qarar berdik. Zekât, dinimizde zengin olğan insanlarğa farz qılınğandır, Allah tarafından. Birinciden şunı qayd etmek kerektir ki, zekât demek, sözlük manası temizlenmek demektir. Zekâ yezki, arapçadan kelgen bir söz, yani neni neden bizler temizleymiz? Bizler malımıznı kirden temizleymiz, zekât vermeknen. Bizim malımız kirlimi? Bizler para qazanamız, mal-mülk saibi olamız, zengin olamız, neticede elâl qazanç. Amma malnı temizlemek kerek. İşte, eger insan o malından qazanğan ve elinde olğan mal-mülküni, eger fuqareniñ aqqı olğan o mal-mülküni vermese, öz malından ayırıp vermese, demek ki, o malı kirli qala. İşte, zekât sözü de malnı temizlemek manasında qullanılmaqtadır. Yani, qazanılğan aqçınıñ, elbette ki, fuqareniñ aqqı bar. Bu qazanılğan mal-mülkte fuqareniñ, miskinniñ, yani fuqareden daha aşağıda olğan, aşağı derecede olğan bir insanlarnıñ aqqı bardır. Allahu Teala bu dünyada birisini zengin yaratqan, birisine mal-mülk bahşış etken, birisi fuqaredir. Farqlı-farqlı insanlar bardır bu dünyada, amma Alla Teala bir-birimizge qardaş olğanımıznı bizge ayta ve bir-birimizge yardım qolunı uzatmamız kerek olğanını bizlerge er daim ayta Quran-ı Kerimde. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm da bunı ayta. Yani, men gecemi gündüz ettim, çalıştım, Barsın, o da çalışsın, o da qazansın. Öyle bir añlayış yoq İslâm dininde. Elbette, er kes çalışacaqtır, elinden kelgenini yapacaqtır, amma Allahu Teala saña yürü qulum dedi. Sen qazandıñ, mal-mülk saibi oldıñ, saña çoq berdi. Ve saña belli bir derecege, zenginlik derecesine qavuşqanınan fuqarelerge o malından ayırıp vermekni de emir etti. Demek ki, bizler bu tüşünceden sıyrılmaq kerekmiz. Mana ne? Men qazandım, menim aqçım. Seniñ aqçıñ degildir birinci. Bu seniñ aqçıñ degildir. Bu seniñ Senden soñ kelecek balalarnıñ, torunlarıñ malıdır, ona baqacaq olsañ. O seniñ degil, belli bir vaqtınca sen qullanasıñ, sen işletesiñ. Yani, bu dünyalıq şeyler, dünyalıq şeyler insannı aslında Allahu Tealâdan uzaqlaştıra. Onıñ içün bizler bu zekâtnı Allah'ın bir emiri olğanını er daim hatırlar isek, o zaman Qazanğan malımız bizge bereket verir. Bereketlenir bizim malımız. Em fuqare insannıñ yüzüni küldürmek. Büyük bir quvanç verir. Em o fuqarege, em bizlerge. Aslında, dinde insan, fuqare bir insan, o zekâtnı alğanda, o yardımnı alğanda, zekâtnı bergen, yani o yardımnı bergen adam oña daa sağ ol aytması kerek. Ne içün? Men berem malnı, bir de üstünden sağ olma aytacam. Ebet, o maña o ibadetni yerine ketirmeme sebepçi olğanı içün. Yani bizler bir-birimizge aslında fuqare, zengin, bir-birimizge yardımcı olamız. Fuqare menden onı qabul etkeni içün menim ibadetim yerine kele. Menim de onı sevindirgenim içün, yani fuqareniñ közetkenim içün, savap qazanğanım içün bizler bir-birimizge yardımcı olamız. Zekât, zekât, Hazreti Ebu Bekir zamanında Peyğamber Efendimiz keçindi, Peyğamberimiz bu dünyanı terk etti ve bazı insanlar dediler ki, Bizler Muhammedke zekâtnı töledik. Oña söz berdik. Onıñ sözünden çıqmaycağımızğa söz bergen edik. E, peyğamber yoq, biz endi zekâtnı vermeycekmiz, dediler. Hazreti Ebu Bekir olarğa cenk açtı, cenk. Olarnen savaştı. Ne demek? Yani zekâtnı vermegen insanğa qarşı cenk açtı Hazreti Ebu Bekir. Bu ibadetni yerine ketirmemek büyük bir günahtır. İnsanlar bir-birine muhtactır. Maddiy veya maneviy. Eki taraftan muhtactır bir-birlerine. Şimdi zekât mal ile verilgen ibadettir. İbadetler eki çeşittir. Mal ile verilgen ve vucut, bizim bedenimiznen yerine ketirilgen ibadetler. Meselâ, namaz, oraza, bu çeşit ibadetler bizim bedenimiznen yapıla. Amma zekât malnen yapıla. Meselâ, zekât kimge farzdır? Zengin insan. Zengin insan kim sayıla bizim dinimiz boyunca? 80 gramm altınğa qavuşqan, 80 gramm altını olğan insan zengin insan sayıla. Amma bir şartı bar zekât vermek içün. Bir yıl devamında bu zenginlik azalmaycaqtır. Adam ya 80 gramm altın, ya onıñ qarşılığında aqçı bir yıl devamında turacaq, o eksilmeycektir. Buna havlu havalân dep aytıla. O zaman bir yıl keçe, bir yıl keçkeninen, eger o mal azalmağan ise, demek ki, zekâtnı qırqta birini ayırıp fuqarelerge tarqatması, vermesi kerektir adam. Elbette ki, kim verir? Aqlı yerinde olğan, musulman olğan bir adamğa zaten o farzdır. Elbette, kimge verilir? Kimge verilir? İhtiyacı, aceti olğan insanlar. Bunıñ temelinde bu yata, fuqare ve miskin insanlar. Miskinler fuqarelerden daha beterdir. Daha dereceleri aşağıdadır. Yani bizim dinimiz, bizim dinimiz öyle bir müessesedir ki, öyle bir nizam qoyulğandır ki dinimizde, her kes bir-biriniñ qardaşıdır, her kes bir-birine elini uzatır. Yardımlaşmaq, paylaşmaq müessesesidir zekât. Yoqsa insanlar er kes öz alınen meşğul olsa, kimse kimseniñ alıp berecegi olmasa, o zaman fitne çıqar, insanlar bir-birinden nefret eter, bir-birlerini söger, bir-birinen laf etmez ve İslâm dini, şuurı. iman degen şey ortada qalmaz. Allah'ın ve Peyğamberin esas olaraq insanların ve Allahqa iman etken insanların arasındaki bu sevgini pekiştire bu ibadetlernen. Namaz qılmaq bizlerni bir araya ketire, köresiñiz. Elhamdülillah, bizler qardaşmız, bir arağa kelemiz, bir Allahqa ibadet etemiz. Oraza vaqıtlarında bizler iftarlarda tapışamız, buluşamız. Yani her ceetten bizler bir-birimizge destek olıp bir araya kelemiz. İşte zekât müessesesi de bu şekildedir, bir-birimizge yardım manasındadır. Elbette zekât zekât toplağan insanlarğa da verilir. Olar çünkü Peyğamberimizniñ zamanında tayin etilgen insanlar. Zekât, olar iş yapalar. Zekâtnı zengin insanlardan toplaylar. O insanlarğa da zekât verilmesi mümkündür dinimiz boyunca. Fuqare, miskin insanlarğa dedik, yolda qalğan, parasını coyğan, çaresiz qalğan insanğa da zekât verilir dinimizde. Zekâtnıñ, elbette, maiyeti dinimizde büyüktir, büyüktir. Bizler defalarnen evelki vaazlarımızda da aytqan edik, saña necilik, maña necilik yoq dinimizde. Öyle bir şey yoq. Biz bir-birimizge qol tutmamız kerek. O zaman birlik olğanımızda küç oluşturırmız. Biz bir-birimizni tüşünmegencez, bir-birimizni sevmegencez, iman etken olamamız, dey Peyğamberimiz. Kerçek manada iman etken olamazsıñız, dey Peyğamber. Bir-biriñizni sevmegencez, iman etmegencez, Cennetke kiralmazsıñız, dey Peyğamberimiz. Bir-biriñizni sevmegencez de, kerçek manada iman etken olamazsıñız. Bizler Allah'ın qullarımız. Allahu Teala'nıñ ve Onıñ yollağan Peyğamberniñ her emir ve yasağında büyük ikmetler vardır. Bularnı bizler çoqusı vaqıt añlamaymız ve farqına varamaymız. Bu zekât müessesesinde bir şey daa bar. Neçün zekât? İşte onıñ sözlük manasına qaytamız. Temizlenmek, malnı temizlemek. Çünki qul aqqı degen şey bar. İnsanlar, fuqareler, olarıñ aqqıdır. O zenginniñ malında aqqı bar. İşte o da bir sınavdır. İnsanlar qazanır, mal-mülk saibi olurlar, amma elleri sıqı olur. Cebine kirip beş kümüş aqça çıqaralmazlar. Saran olurlar. İşte bu da bir Allah'ın sınavı, o sınavdan keçe bilmek kerektir. Allah Teala epimizge temiz mal saibi olğan qullarından eylesin epimizni inşallah. Alla Teala din qardaşlarımızğa el uzatqan, olarnıñ derdine derman olğan, olarnı zor vaziyette taşlamağan, er daim yardımcı olğan Qullarından epimizni eylesin inşallah. Zekâtnen sadaqanıñ arasında bir farq var, onı da aytayım. Sadaqa her daim verilir ve onıñ ölçüsi olmaz. Amma zekât daha qolaydır. Hazreti Ebu Bekir, meselâ, bütün malını feda etkendir Allah yolunda. Öyle bir iman saibi edi ki, bütün malını verdi. Allah yolunda. Amma zekât daha qolaydır. Belli bir ölçüsi bar, belli bir vaqıtnıñ keçmesi kerektir, asıl ihtiyaclardan tış bir yıl keçecek ve saire. Bir de qurban yaqınlaşa, onıñ da ferqını bir aytıp. keçeyik inşallah. Qurbannı kim soyar? Qurbannı da zengin insanlar soyar. Zengin insanlarğa vaciptir, mezhebimiz boyunca. Amma zekâtta olğanı kibi bir yılnıñ keçmesi kerekmey. Zekât bermek içün belli bir nisap miqdarına ulaşması kerek, zenginlik derecesine qavuşması kerek bir adam, aradan bir yıl keçmesi kerek, ondan soñ verecektir zekâtını, qırqta birini. Amma qurban soymaq içün, meselâ, zenginlik derecesine qavuştımı, o sırada qurbanını soyacaq. Demek ki, qurban soymaq vaqtı keldimi, adam 80 gramm altınğa saip, zengin, o sırada, demek ki, qurban soyacaq, qurban çalacaq. Yani bir yıl beklemesi kerekmey bu ibadet içün. Bunı da ğayrıdan hatırlatqan olayıq, inşallah. Allah qısmet etse, bu yıl acılarımız acılıqqa ketecekler ve o yerde qurbanlarını kesecekler. Alla Teala yapacaqları ibadetlerini şimdiden qabul ve maqbul eylesin, inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.